Masih di Islamic Center Kota Tangerang Selatan. Hari ini hari Jumat 12 Agustus 2022, sekira pukul 22 waktu Indonesia Barat. Ada sebuah atau kegiatan pekerjaan plafon sekira 6 kali 4 meter. Sementara info atau informasi yang dihimpun adalah karena angin kencang tadi hingga lepas dan diganti baru oleh beberapa pekerja daripada Dinas Bangunan. Ini adalah tangga utama, dan ini adalah mobil daripada dinas. Golden plafon PVC. Ini adalah perbaikan di Islamic Center Jumat 12 Agustus 2022. Ada sekira berapa orang dari dinas bangunan, dinas pemeliharaan bangunan.